Hola chicos, estamos ahorita en un nuevo video de Minecraft y hoy les voy a enseñar un par de trucos para Minecraft, obviamente, con la fogata y el agua, fogata y botella de agua. Es muy fácil, bueno, pero tampoco es que lo voy a enseñar solo el truco. También les voy a enseñar el truco Fish, que es muy fácil, pero en realidad tal vez casi todo el mundo lo sabe, así que no se los voy a enseñar porque no tengo coordenadas en este mundo que es de Pandi 28 y no puedo hacer el comando. Bueno, lo primero que voy a hacer es quitarme esta cámara, primera persona, y vamos a hacer una bogata. Como ve, así, como eso es como para hacernos unos puentes. Así, cuando queremos hacer unos puentes con las fogatas, es como una decoración. Podemos echarles botella de agua y para parar el fuego. ¿Ven? Ahora vendríamos aquí. Bueno, Pandi, ¿Qué? mire, ¿cuál era el segundo truco? No. Bueno, ahora les voy a enseñar un truco muy fácil con los golems de nieve. Bueno, como ven, primero que todo me voy a hacer un golem de nieve lejos de la luz porque se derrite. Ya salieron mis ovejitas. Obviamente. Bueno chicos, si ustedes quieren ver la cara de los golems de nieve, esa es la ofensiva cara, porque la tienen ahí detrás de la calabaza. No. Bueno, voy a intentar que no vea el esqueleto para que no lo mate. Bueno, aquí vamos a poner un golem de nieve. Miren, su inofensiva cara está detrás de esa calabaza. Como pueden ver, aquí se les puede ver un poco la blanco. Nada más les quitamos con una tijera su calabaza. Y aquí tiene su rara cara que está desordenada. Bueno, ahora el siguiente truco es muy fácil. Este es un truco para hacer que la fogata eche doble de humo. Perdón, no era... Bueno, es para que eche el doble de humo para hacerte una chimenea. ¿Ven? Ahora voy a poner una fogata que no esté en el bloque de trigo. Y así es como echa humo. Y la otra fogata echa todavía más humo que el otro. Bueno, ¿qué? También les voy a enseñar algo muy lindo con los zorros. Bueno, si tú pones un pollo, ellos lo van a matar. Pandi, no tire huevos, que los pobres bebés. Bueno, Los estoy entrenando. ya van a ver. Esperen, porque ahorita van a brincar. ¿Vieron? Brincó. Ya me pongo más zorros, Ander, que ya no. Ya no estoy poniendo zorros. Digo, Bueno, más gallinas. y otra cosa, cuando ustedes tienen un paral de avispas, ellas se van a meter ahí adentro, eso no importa. Bueno, Casi mis mascotas, pero bueno. Bueno chicos, ojalá les haya encantado el vídeo. Fue muy corto, apenas les enseñé 2 trucos. Bueno, en algún momento alguien va a buscar semejantes pocura de trucos. Bueno, como ven, la fogata se apaga. Bueno, adiós. Ojalá les haya gustado el vídeo. Ojalá disfruten el mini vídeo con los trucos. Y adiós. Nos vemos en el próximo vídeo. Y adiós.